Өссө кини көлүөнэ ыччаттара кини үлэтин салгыыр, үлэтэ тупсарыгар истиҥник баҕарабыт нэһилиэк барыта. Аатым Нестроева Лина Дмитриевна диэммин. 38 сыллаахха Тарын үрэх нэһилиэгэр нуучча дьиэтигэр төрөөбүтүм. Былыр-былыргытыттан арааһатын этиттэриилээх уолбут биһиэнэ ити быһыылаах. Биһиги Тарынтан олохтоох дьоннор киэҥ туттуохпутун, туттуохпутун сөп. Бу Михаил Николаевич диэн кыра уоллааҕа буола баар. Ол уолга бэриллиэҕэ диэбитэ. Ону буолаары ол уол кыра эрдэҕинэ хайдара кырдьа талааннаах курдук этэ. Ол онтон сайыннарбата, онтуотун инньэ гынан ол билигин киниэхэ бэриллибэккэ бу сиэнигэр Бииктэр Семеновичка бэриллибит быһыылаах диэн толкуйдуубун. Афанасий Степанович диэммин, газ хосаатым, оскуолатааҕы аатым. Мин бэрт кыра сааспыттан Тарын дэриэбинэтигэр улааппыт, оонньообут, үөрэммит. Оҕонньор эмчитинэн ордук биллэр этэ. Кини олус күүстээх эмчит буолан бэйэтин олохтоох дэриэбинэтин уонна нэһилиэгин дьоннорун үгүстүк харыстаабыт түбэлтэлээх. Мин да кыратык биир түбэлтэни этиэм этэ, кини эмтээбитэ бу Пономарева Линаны. Лина билигин бу сүүрэ-көтө сылдьар. Оҕонньор эмчит этэ хараҕы, дьахталлары уонна ити муҥурдаах ыарыыларын. Оҕонньор эмчитин таһынан өссө хилибийдик идэлээҕэ. Хилибийдиирэ кини 10-20 сылы өтө көрөр ырааҕынан таайтаран этэ. Үһүс идэтинэн кини айылҕаны кытта алтыһар сибээстээҕэ. Ол аата айылҕаҕа холобура кини ардаҕы даҕалыан сөп, тибиилэри түһэриэн сөп, тыалы, бурҕаны, баҕардаҕынан кулааны ыраас салгыны аҕалар дьоҕурдаах. Ыла кырбаһакын бу эмчит бэйэтин сиэннэриттэн биир эмчит тахсыаҕа диэн эмээхситтэр өйүү кэпсэтэллэр оҕонньоттор даҕаны. Ол биһиги эмиэ улуу дьоннорбут көҥүлээбэттэр диэн. Онон улуу дьоннорбут бэйэбит ыччаппытын, бэйэлэрин оҕолорун, уолларын талаанын көҥүллүүр буолан биһи киһибит кэлэн биһигини эмтээн үтүөттэр диэн мин өйдөбүллээхпин. Ону өссө төгүл кэлэригэр баҕарабын, дьоллоохтук сырыттын, өссө элбэх билиилэннин, барҕа махтанабын киниэхэ өрүү. Онон баһаалыста кыллар буоллаҕына, Виктор Семенович эһии баччаҕа эмиэ кэлэн сэһэргэһэрбитигэр уонна кэпсэтэрбитигэр баҕарабын. Бу кырбааккын Хамырда Баһылайбыс диэн туох баар неприятноһы уонна туох баар үчүгэй барытын бэриэттээн билэр этэ бэйэтэ. Бу ити сэрии бүтэрин буоллаҕына олуһуна билбитэ, бу икки үөрүүлээх туох дьыала буолуо сэрии бу ый тугун диэки бүтүүтүн диэки бүтэр курдук буолуо диэбитэ. Элбэх киһи группа бөлөхтөн түспүтүгэр бу хаамай үрдүктэр хаамай улаханнара бу эмиэ Ньукулай дии. Бу Бииктэрэ этэ уонна бу Ньукулай иккиэн бииргэ төрөөбүт дьоннор. Биир ийэттэн аҕатта. Бу буоллаҕына мин эһэм Ньургуул Ньукулай дии. Онтон ити Өндөлөөт Ньукулай дии. Ол Бордуулаах диэн ол биһиги туохпут ол төрүппүт сэһэн буолуо эҥин хомуйбут хомуурунньугар аахтахха араҥастаах удаҕан диэн тулуйбатах. Кини бу мантан туох күүс ыла маннык айанныырый диэн. Ону хэрэниин хэринэ маннык саптаһытар тугу хаҕынньаҕын да тугун да хэгэтэн көрбүтэ. Ол тугу ойоҕо хардаҥ эһэ буолан тугу ол халаасканы соһон иһэр эбит. Тимин көҥүлүн аһа үрдүктүк сыналыыбын уонна төрүүрүм эбитэ дууһам титэ буолуом этэ дии саныыбын. Биитэр буоту улаххан хэрииһит былыргы эбитэ буоллар. Ол иһин бүгүнү кырбыппар этэргэ диэри айылҕам барыта хамсаата. Туох баар ити мин ити этэргэ диэри ити хуорум баар ити холобура. Ити кэлэн миигиттэн диэбит таһыыр эбит, ол туох диэн этэбин. Суор бөҕөтө көрөн барда, биэс хас суор олох инникэлээччитэ суох. Онтон дьэ хаар бөҕө түстэ. Сөп, бу кыһыммыка. Ону ол хаар быыһыттан дьэ бу бу тахсан кэллэ. Холобур, Александр Ильич тахсан кэллэ, уонна Анна Андреевна ол хаар быыһыттан. Ол айылҕам бэйэтэ аҕаларын маны олордум истэ. Мин Ефимцева Ирина Павловна диэммин. Манна Томтороохтооҕунабын, манна төрөөбүтүм, улааппытым. Олоробун, пенсия олоробун. Маамаҕын үчүгэйдик билэбин. Совхозка бииргэ үлэлээбиппит, Ахыл пиэрмэтигэр үлэлиирбитим мин. Онно кини бэтэринээр этэ. Виктор Семенович Кривошапкин туһунан ахтан аһарыаҕым. Кини Өймөкөөнтөн төрүттээх. Улааппыт, үөрэммит сирэ Томтор сэлиэнньэтэ. Оскуоланы бүтэрэн баран кини физкультура педучилищеҕа физкультурнай отделениены бүтэрэн физкультура учуутала буолбута. Бэйэтэ айылҕаттан айдарыылаах буолан кини бу дьоннору илбийэн, массажтаан 1997 сыллаахтан эмтээһинин саҕалаабыта. Онно кини туох бу эмтииригэр сүрдээҕин дьоннору бу физкультурник киһи буолуохтаах диэн мануальнай терапевт диэн уопсайынан киһи этин-сиинин быччыҥнарын уһугуннаран массажтыыр, оннугар органнарын оннугар түһэртиир үрдээх интэриэһинэй эмтээһининэн дьарыктаммыта. 2005 сыллаахха Абыйга үлэлии сырыттаҕына аатырбыт эмчит отоһут Чирков кыыһа кинини Москваҕа илдьэ сылдьан бу туохтарга идэлээх дьоннорго көрдөрөн Виктор бэйэтэ кыаҕын хайдах эмтиирин көрдөрөн онно норуот эмчитэ диэн свидетельство ылан кэлбитэ. Онон булата биһиги Бииктэр Сэмэнэбискэ дьоҥҥо туһалыырыгар өссө даҕаны күүһэ-күдэҕэ тиийэн өйө-санаата, талаана өссө аһыллан, дьоҥҥо-сэргэҕэ өссө даҕаны көмөлөстүн, доруобай буолалларыгар көмөлөстүн диэн баҕарабын. Бу билин төрүт нэһилиэгэ олоробут. Бэйэм төрөөбүт дойдум бытарын рядом баар. Ол онно так 1997 сылга 1997 сылга мин бу бэйэм билиэннэ кэпсииллэрин курдук билбитим, истибитим. Бу эмтээбитим бэйэтэ конечно ырааппыта, класстан оҕо эрдэхпиттэн эмтиибит. 97 сылга мин бэйэм даарбын билиммитим диэн туох диэн бэйэм төрүттэрбин, предкаларбын туһунан интэриэһиргэллэн ыйыталаһан Онно кырдьаҕастартан онно миэхэ бу биликтээн уонна бу бэйэм миэхэ адрестаан онно тиэрдибиттэрэ. Мин эйиэхэ улахан махталбын тиэрдэбин. Өссө да бараҥҥа үлэлээ, дьону тириэт. Өссө да кэлэҥҥэ биһиэхэ үлэлиириҥ буолла үчүгэй буолуо этэ. Эптэ баһыыбала нэһиги мүчүрдүк үтүөрүн эптэ. Эһи сайыны дьон оха диэри мэһэн аба туран хаама хаамыаххыт диэн. Оны биитиаатыламарама бугатын улаханныга быранныма баһыыбаныахха. Хамсаабакка бэһэй буолата. Билигин адьасым Балыыһаларга иһилиптиннэр. Өллө. Бастааннан быһааппын кытта илиимнэн быһааппын кытта. Ол кэнтэн олох туох да эмп көмөлөспөтө. Онтон дьэ бу бүгүн бу быһайын устата быһай биэс сеанс биэс сеансына. Биэс. Бастакы сеанска сразу үчүгэй үчүгэй. Бастакы сеанска раз хамсабыт. Работа была у меня, спина болела. Сам работал шахтером, да? Да, я же на шахте проработал. В прошлом году спина болела. В этом году немножко так. Массаж получил. Сейчас мне хорошо, получше стало. Баһылай диэн киһи атахпынан бэс уһуннук эрэйдэммитим. Биирдэ эрэйдэнэбин, ол бу бэйэбит киһибит кэлэн кэлбитигэр эмтэнэн эмтэммит күммүт хата ыйда чэпчиир гыммытым. Санааҕын барытын көннөрөбүн ыйтын. Ону ити село баран кэлбит туоххун барытын ылан иһэр. Эттэ. Сүгэн кэлбит үөрүүгүн барытын эттэ. Халгы кутун эмтиим, халгы кутун, эттэ. Халгы кутун эттим, халгы халгы матонньоото, оны бырахтым. Харакыйып, оны мынийде итине көччү суйдуунна. Тугу чүс улахан хаҥарра дьоннор иһиттэ. Манна. Үчүгэй буолла дии. Наһаа ыалдьаһыччыбыта хаамарба буруоса Онтон буоллаҕына бу билигин хайдаҕар чэпчээтэ. Сүһүөхтэрэ ыалльа, уонна сиһим ыалльа. Иннигинэн миигин уһаата тоҕуһун сааспын томточчу туоллум махтал. Өссө да уһат. Биир икки үс сыл олохтоххуна Оттон дьоннор эмтэнин, туһанан, эмтээн өттүгүөбүн уһатта дии. Буонна туохта. Махтал. Дьэ махтал. Дьону кырдьыгыбытынабын испэр улаханнык көмөлөспүтүм. Хайдах эмтэммиккиний хас сылааха? Онон өйдөөбөппүн, огонун бары икки тыһыынча хаҥата этэ. Сиһим ыалдьан ийэкэлэн эмтэммитим. Балыыһаҕа? Атаабыт дьоннорум бары бу Виктор Семеновичка эмтэтэннэр абыранныбыт дииллэр. Ону итэҕэйэммин оттон бу кэлэммин бу эмтэтэн атаҕым олус сылдьан кэлэн эмтэтэ олоробун. 17 буолуохтан. Ол онно улахан туохтаан хаһан да туохтаабатах улахан ардах этиҥ этиҥнээх ардах кэлэн түспүтүн адьас өйдүүбүн. Онно ол дьоннор кэпсээннэрин оттон бу Виктор Семенович онно кыттыгастаах диэнин кэпсээн баар этэ. Холодильниктара, тойдоро, телевизордара гин алдьаммыта. Проводынан кырдьык сыдыргыр уот баар этэ. Этиҥ уонна буола илик пока. Сөп. Бурцева Татьяна Владимировна диэммин. Виктор Семенович кэлэн биһиги баһаарбытын кэм уму умурордубут диэтэ. Диэммин исинник ити өйбөр баар билигин. Сөп? Диэммин эппитим. Дьэ, манна көдьөспүппэр онно эппитэ Егор Егорович. Баһар буотары хайдах умуларабыт диэтаҕым. Ону эттээдьи. Дьоннор эмтиир киһи кырата көдьөс аа, туорма баҕар эн тылын баҕар тиийиэҕэ диэн диэбитэ. Ону кырдьыктаан хэпкэтэҕин диэн бараммын көдьөспүтүм. Хэптэ. Бу манна бу диэҕэ. Олорбуппут. Онто кырдьык ону сой соһуйуу курдук соһуйбут хасыарда хассын түһүөҕэ диэн просто туора этиттэрии барбыта миигиттэн. Интон хасыарда кырдьык ол бириэмэҕэ ровно ардах түспүтэ. Уонна ардах бөттүн буларбыта. Ону мин точно это өйдүүбүн. Бөттүн буларабын диэбитим. Бөттүн булана кыайан көрдөһөр кыаҕым суох диэбитим. Ол өттө барыта умайбыта кырдьык элбэх үстүө сүүсчэкэ туонна умайбыт. Дьоннор бу айдаан бөҕөтө буолта. Бөттө кырдьык Билигин чэпчээбит курдук буолла. Уонна муос туох аан айаҕын холумтанынан кыайа атыллаабат этим. Билигин таһырдьа көрүөм атыллыыбын дьуһуох, дьиэ иһин атыллыыбын оттон. Онтон Олордохпуна оҕо куталаан диэбитэ. Оччолорго оҕом уох, ыал буола иликпин, кэргэним уох, уол оҕо куталаан диэбитэ онно эс хайдах ыал буолбакка дьон төрүөхпүнүй дии диэбит. Төттөрүлэспитим иһин Хас ону ону точно хайаан даҕаны көрөө диэбитим да. Билигин икки уол оҕолоохпут. Дьоллоох ийэбин. Дьоллоох ийэбин. Ол үчүгэй туох. Оччоно гадайдаабытым туга тахс туолбут. Туолан. Үс саастааҕына Винокурова Клара Николаевна диэммин урут Түмсүү холкуоска төрөөбүтүм онтон Воймекка олоробун билигин. Биитэ кырбаһааҥкыҥҥа эмтэммитим тоҕуһунаҕа сыллаха дии. Оттон барҕанах тылбын тиэрдэбин бу оҕобор. Эһэ, уонна кэлэн эмтэнин. Сахалыы Атласова Валентина Афанасьевна диэммин дьэ тоҕуһун сыллардаахха. Оччолорго мин наһаа иэччэхпинэ наһаа улаханнык ыалдьан бэккэ эрэйи көрбүтүм. Дьэ куораты куоратынан баран кэлэн наһаа улаханнык туһаммакка кэлбитим. Онтон чэ тоҕуһун үс сыллаахха Ыксааммын мин киниэхэ обращайся буола буолбутум. Кытаатан буойуоччахпына наһаа ынырыктыы иэдэйдим. Чаҕын диэн араас эрэйбитэ уонна эмтээбитинэн барбыта. Ону күн баччааҥҥа быһыддьабыт. Үөрбэтэ диир курдук. Махтал. Эйиэхэ эмиэ махтал. Покрепин Виктор Михайлович. Ага. Села Тамтор, Новиковского района. Сколько лет? 75. Ну, молодой было, лет 45-50. А, вот так было, ага. Да. Все нормально. Как вы говорили, я сплю на ровном месте и не проблем со спиной никаких. Я так говорил, да, вам? Ага. Бу блин, эмтэн турдум. Үһү. Хаама көрдөрөр? Хаама. Маарын хайдааты? Билин турарын хайдаай? Чэпчээтин да? Настроение, настроение хайдаай? Мурашка барды. Ас мурашка барды дии. Наһаа ырыйтыдаан. Хас күн төһөр атты? Мен уколун уколун халыбытын. Үс ый буолла. Үс ый буолла, ха. Ин олорон Муома олохтоохторо Мин билигин бу данное время Абый оройуонуттан кэлэ олоробун. Кирожапкин Виктор Семенович диэн киһибин. Эйэҕэ быйыл бу үһүс сырыым. Онно вообще мин Центр традиционной медицинанан занимается гынабын быраатта. Аҕыс сыл буолла. Эйиэхэ бу данное время эһиги Муомалуу олохтоохторо уопсайа биир оҕончо киһини эмтээтим данное время. Күндү көрөөччүлэр, эһиги көрөҕүт Абый улууһун Кэбэргэнэ бөһүөлэгинээҕи оҕо спортивнай оскуолатын филиалын астарбыт тренер Кривошапкин Виктор Семенович күннээҕи үлэтиттэн биэриини. Тоҕус сылтан 97 сылга диэри билиҥ айылы действующий үлэлии олоробут. Олоробун. Онуоха диэн этиэх маатахпына билигин ырыынак бириэмэтигэр оҕолор занимайся гынар биир спортивный залбытыгар туох баар условияны тэрийэ онуоха билигин охсуһуу турар. Куоракка биһиги оздоровительный центр диэн ааттаан көмө оҥоруох курдуктар, көмөлөөх курдуктар. Онон эһиги эһиги өттүгүттэн эмиэ улахан көмө наада. Специально бу народный народный диэннэр специально бу формалары подарок буолуоҕун. Нормально. Аты тустууктар туохтар деген. Ален билем маннык туохтаах буолумматын да күрэхтэһиигэ үчүгэй тугу көрдөрүөххүтүнэ. Спордунан дьарыктанар киһи куруутун доруобай буолар, куруутун үчүгэй санаата чэгиэн-чэбдик буолар, куруутун кини үөрэ-көтө сылдьар. Бу бу нэдиэлэҕэ биһиги оскуолабытыгар Гоша Индигир, Генутаралааччыта Лебедев Дима, Кэбэрдигэнэ оскуолатын үөрэнээччитэ. Эбэскэ спордун маастара тустууга ылламмын элбэх тыраамбаны ылбытым уонна нагрузка даҕаны үлэлээммин сүһүөхтэрим, сиһим ыалдьар этэ. Ол биир дойдулаахпыт Виктор Семенович кэлэн массажтаан, биотогунан эмтээн, ол сүһүөх ыарыыларын уһулла, билигин үчүгэйдик чувствуйдуун. Виктор Семенович уонна туһаайан этиэм этэ, бу тутуспут үтүө санааҥ хайысхатын ханнык да кэмҥэ туора туппаккаҕын, дьонуҥ-сэргэҥ үөрүүтүн үллэстэн ыарыытын эмтээҥҥин бу курдук үөрэ-көтө сылдьарга баҕарабын. Баҕалаахтар кэлин, основном кэлэн эмтэниэххитин сөп, уҥуох көннөрүөхпүн сөп, точечнай, оздоровительнай массажтар оҥоробун, прижигание оҥоробун с лечебными травами диэн биоэнерготерапия ол аата биотогунан туттабын киһини холобура связкаларын тугунан бу илиибинэн спокойно маннык олоро киһини связкаларын илии тутабын диэн былыргынан уҥуох тутан тутар диэн ааттыылар оннук эмтибин уҥуох тутабын короче уонна психотерапия диэн ол аата дьоннору холобура гипноз гипноһунан туттабын онно утут Он меня усыпил, и я полетел в Москву, был орлом. Орлом был? Съел мороженое и на площадке покатился, потом обратно прилетел и проснулся. утутабын онно ол основном травма внутричерепной травмалар эмтиибин спазмнара маннык тымыр быстыы Это действительно какой-то феномен, который достоин изучения и ну вот, вот эта практика, она, наверное, должна тоже изучаться и передаваться следующим поколениям, чтобы мы не растеряли эти знания, чтобы те навыки и секреты профессии, которые пришли, может быть, вот от предков, от других целителей, с тем, чтобы они помогали нам выживать и ну, вот, защищать свое здоровье. Бу уонна бу хайа үрдүгэр буолан хайа энергията бөҕөтүнэн күүскэ олох үүммүттэ бу кырбыс кытаанах. Таас таас сиргэ бу үүнэн турар бу. Онон дьэ кытаанах туохтаах. Онон бу манна кэлэн ортотугар тураммын дьэ бу маны күүстэр үөһэйдэр көтүөбүт. Хаһан баҕарар бу түөспүтүгэр түөспүтүн хомонон бэйэм илиибинэн туран турардаахпын киһи кутун ону манна түөскэ анньынаҥҥычча манна имиттэр буолан маннык. Дьэ манна по часовой стрелка кэтиэхтээххит. Хомонон киирэр, онон буоса бу энергияны ылаҕыт. Мин Надежда Константиновна Полякова, бу Өймөкөөҥҥө былырыыҥҥыттан үлэлии сылдьабын. Бу манна Өймөкөөн врачевной амбулатория заведующайдыыбын. Ким этэр Виктор Семенович, мин маны хайыыбын диэтэ. Хахалы илбийэбин диэтим дии. Бесконтактный. А бесконтактный аха. Ону ылан буолла, хайдах ону мин өссө скептически хайдара итаайбата. Ханаабар буолланы хайдах манна илбийэх хоһуну хайдах манна көнөн хаалары көрөр диэбитэ. Таарыйбаккары. Ону ылан илиибин манна хайаан хайдара илбийэн хайаан. Онтон кэнники буоллана аҕыйах бириэмэҕэ Умнуллан да хаалбыта, ону онтон биирдэ көрбүтүм тарбаҕым көнөн хаалбыт, өссө даже коллегаларым бүттэрэ. Быйан тарбахтарын хатта көнүлэ, мантан манна сылдьарда диэннэр. Ону онно булан үгүс элбэх киһи эмтэммиттэрэ кырдьаҕастар. Оны булан биирэ тиэмэтэ. Ата, конечно, били этэргэ киһи Биитэр сэтэр даҕаны ити улуу дьоннор даҕаны этиилэринэн эн бэйэн дойдугар таҕыстаххына, эн бэйэн дойдун дьоно эйиигин билиннэхтэринэ бу кыахтааххынан оччоҕуна эн тахсаҕын диэн. Мин билигин биирэ этиэм этэ, биһиги уолбутун өйүөхпүтүн наада. Ити бу биһи сахалар наһаа сэмэйбит. Наһаа сэмэйбит, туох эрэ ким эрэ үтүөнү оҥордоҕуна, киһи тыыннааҕар үтүөнү этиэххэ наада. Бу киһи кыахтаах, бу киһи үчүгэй диэн. Ону махтал тылларын. Бу киһи өлбүтүн кэннэ, суох буолбутун кэннэ этэр туһата суох. Онтон кини туран кэлбэт. Ол иһин былааны биһи бу сэмэйбитин хайдах эрэ уларытаммыт, бу дойдубут уолун таһааран, кинини өйөөн, кинини аатын ааттаан таһаарыахха наада. Оччоҕуна эрэ биһиги этэргэ дылы Өймөкөөттөр даҕаны саха сирин дьоно бары үтүө онтон үтүөрүөхпүт, бэттэх кэлиэхпит. Бииктэр Сэмэнэбис кырдьык кыахтаах Кырдьык айылҕаттан бэриллибит дьоҕурдаах уонна билигин быһыртахпына өссө кини саҥа арыйыылардаах, саҥа көрүүлэрдээх, саҥа хайысхалаах. Онтукайа онтон бу сылдьан барбытым эппитэ, алҕаабыта барыта туолуо диэн бигэ эрэллээхпин. Онтон туоллаҕына биллэриэм буоллаҕа дии.